Kardom don marli nilimen ang tong inti pini labangso alamar jan pen nangli tumpan isi ninggirek raktak abirta than ponang kokpo alam theke lahelo ilitum dak dipu rong sopiar lo ningkan suri hini rakre troxy 2017 aningkan dipu roy bakery akulara long pen him kithu ke jora joine hala bangso him kithu ke cho bang koiso se arat ke dak dipu civil hospital along si se chelang nang koklo lapen hala so abirta long lok pen nili lapen penang ong dung hampang song che song lo labang so akulat roy bakery akulat ingkir nein jasemet him kithu ke jor pen rara phan au pareng no lapen an partame alang litum ladak trading license mate beha bepar ke claim nang ji a license ke long nang ji aron ave pu la theni pensi la bangso dipu roy bakery bangke ingkir nein pusi jasemet che song no la bangso hut lapen la bangso ka che song a joine pen jasemet nili nut bangke case pholok lo lapen halaso ahut case pholok pen suri hinira crane arkep hala bangso ning kan pensi dak CGM akoda long kang sai pangcheng lo hala bangso kang sai pen non piniar nian penang ang deng nang lelo lapen penab arniana bang ni phai cricket thom penab arniana bang ke kang sai ka padusiar ni lo la sila bangso arni CGM akor pen kupia kang sai kupia lamrai tong ki piji ne le tum nona mat ke chini ne lang nili phatek dam nang kok ta hai ma tang te la bangso ke so bang ke pini pen ke jutlo pu la bangso lamrai pidet ta hai la si RV tong ke kret ni ne RA tong ke kret ni ne tum bang nona mat thang putek thelang la si ke mesen abirta ke long yi phan ke mesen alamrai ke long yi phan la bangso kes nili ki focus ki jut kok je phan ka dogabe kar biang long rabdet do ana phan sitame hirjume nange pidunjie phan methang ar namarni along ka chiki kaning rije phanang letum ka doi phan sitame nili hen pen chuning rilo lasila bangso por hud nili isialam rat pen che thaning tu ahim kithu ke jor ke roy bakery la pen aron re pen trading license mate beha bepar ke claim a license ke long ta roy bakery sitame case ke pho bangke ilitum ka che song tum lanar ni koda long ke helat nang ka chak nang bangke ilitum ke chok che ko madlo ne la pen ke pho nang ko madlo ne la hui a hok he kang sai ka che song tum si ke pho bat la pen ke chok che tum bangke pho phereng me la hui ko son si tum pho nang kok lo jasamet hala bangso dingkan hud suri ni da kret thok se dingkan hud la so ai roy bakery pen him kithu ke jor ajoy ne pen rara tuma ogreng no lo se chelang nang lo pa birta ke long pen pherang ke mai phalo la bangso roy bakery akulat ke ingkir nang po theni alam the pen him kithu ke jor pen food poisoning ke claim la ethelo la pen theni bangke aron re pen trading license ke en pen la theni alam pen si ingkir nang pulo la det pen Karbiang Long Autonomous Council Kachari Jasemet CM ke hai tuluram rong hang sita me chechak lo labangso roy bakery a license ke than pet po selang ni hin pet chechak lo seta hala so hot ile tumang bong pen kumat ni karchak du bang dokok lo rong pi bakery si cherai po pini pen kala so a bakery ke si rong pi bang nang dun chok lo a bakery cherai po pulo sita me a rong pi phan pini il tum arje theklong le pini ke lake roy bakery pusida ke pini do thiblo la si council penta la bangso license ing than pet nang ji pu ke non ing than vek ji pu bangke lam jong ban derlo lam chak bang che papleng ple derlo la pen hala rong pi sang hosita me la so roy bakery ke nili si che pehem fupo la pen la bangso kulat ke ali do an sita me nili si chodeng po pu hala bangso alam chak ke pinia ni bangke kona so ke je ke beso si ili tuma khi ke nang sip bom lo arong pi phan ile tum ke pini theklong le del lo sikar biang long arlo penang ana ka che song ke let dama den ke lai hui helo ile tum account sil bangela daga bangke bangko na so phan karchung karchak
laso bang sinang klem bom non chok che det penang ara phana ok pereng no set an sita me hala suhuranta kar chak dun aning ang thin dolang itu mau council kachari itu lapuan aning ke henoma muni re phana ok pereng no deranta ke rab dunji phan kar chak dunji phan aning ang thin dolang non piniar ni tame laso lai se jing than pera chokente seta kali nona bangke laso case ke phona ngi bangke ilitum dahalo donatum ilitum kar biang long orlo itum kache songlong konana si kelet dama pulutang te latai sonlo tapi non e prangke bang jiar ni ana bangke lapuson a kelera di melong itum kache pachok konji phana bangke lake itum kamat thala pen ke klempon ka karsi ke bangke akenang sot donatum non la bangso por hot ilitum me thang phan isialam charju sina penab ni phai kreke thom moben da pulo dak CGM a court pena bangke kangsai ke padu sipo penab lasi jong si penabarni neli la bangso kesa joini pen neli phatek dam nang kok jail dam nang kok ihina na thu jail dam nang kok a phisita me halapu bangke roy bekiri bangke hipar nu bomlang him jor bomlang rarapan him picho bomlang pulotang te la ko an chak on ilitum ilitum akache song ku pele doji ke chok che tum phan council pen ke archak dun det sita pu ilitum bangke phole pho kuan che chak on ilitum lasi la bangso akache song ke la ke hala him ki thu ke jora pot chot ka lipu bo ben tan ni solame pin pulo theni lam the pen trading license mate beha bepar ke claim long je phan a license labang so a license ta non puan da ki ping ton telang di phua hi thile punon wo that lang so hi thile punon volong ko ma je hi thile punon ile tum RVRA inung i phile chelang app sita me konat mala rong su pilong ana bang ke lake hi thi kulat ke lake ke chi ke be so tum se cherai hatlo phelang pi rong su pi nangli tum jong si dam lo pulotang te ahum tin akula long arjudam tha nangli tumari ting trading license duma par judam thai tha e don vet ihum natta ave trading license pulotang te council aphan midu pipe pin pen ake joy pen si daga bangke beha be par ke claim baret lo la bangso kache song ke council tum RD ping tung te det la si donatum penab hajat alam rai le dak CGM a korpen le pi pusita me nili kachu ning rikang tungo bangke la hello ili tuma kache songa bangke ing tonang ne lasi penab lam rai pidera phechita me ili tumang ho pen ke bar nang bangke la hello kar biang long arlo dak hithi kulat ke doji phan la so trading license ke che ke betum han ki pi ke ing tonang po la pen ki pitang an sita me aron re pen ki pitang ana bangke ing than lab nangi pusi le tum bangke laso kache song bang non arsik jit pen tum ke claim bangke nang sot athema ile tum kar biang long arlo penang akhia dada bangke che ke biari deng along si che pari sim at la puson si non itum thek long lo che char dam lo lasi trading license ki pi arona teng pulotang te kar biang long kachari arona teng pulotang te ningkan pharo kre sirkebra phokebra ke thom laso ningkan api ke bang atum mate beha bepar ke claim atum an ke la dak ke trading license ke long nang ji aron ke avelo sita pinia ni kar biang long lo che thek long bangala hello ningkan pharo ke sirkebra phokebra ke thom bangke pujok flot lo pini penable bang sita me daga bangke beha bepar claim long trading bangke dak claim long ing pu bang dake jokta bang me jokta long le cherai me jokta beha bepar claim me jokta vonang jokdun me jokta election thur me ili tum question ma ke claim la sorting jokta nang claim dun me la son si ing pu bang ante non ningkan ko an itum son ar chak un lang jong sila son ing pu bang pulotang te West Bengal pen ke lak ung koy bang munit dang nang topak pulotang te hada ke million amunit dolang halada kuti munit dolang kupi go sonang thin me situm kang pu bang lodak asap tel tum kelang cari eve kumantu si bang ma alang li phan
longlei phelang ki piji aron duma bema trading license ki piji aron duma bema itu asap telah sokang sai bangke ave lasi pini labang so lamar janong nilia ke ong lam ningi jelo non ka pejut si abang ke nili ninga klong si pensi nali tum phan chuning rilo penabar ni bangke nili sitame ning rigrak tak son sidolo CGM a court pen RV tongkang saipone ari tongkang saipone chi ne dalo lasi met me phun alam rai ke long je phan ani tum rat det sitame ang tum methang ar namar ni phan ningri ning lak pen birta ke me ke long je phan tum chuning ri ikha la pen mo kalilia birta le nang le rok sitame itum ning binang ne lista me ning bi be so kache song along ke lake tum kache song alu ti kita mamang ke lake iswar hangke dobo boleh tum mathapol na kita me lamke si bai tum isi na kache song bangke